Ad kavmi de gönderilen elçileri yalanlamıştı. Hani kardeşleri Hud onlara şöyle demişti: "Siz Allah'tan korkmaz mısınız? Hiç kuşkusuz ben size gönderilmiş güvenilir bir elçiyim. Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Ben bunun için sizden bir karşılık istemiyorum. Benim karşılığım ancak alemlerin Rabbine aittir. Siz eğlenmek için her yüksek yere bir bina mı inşa ediyorsunuz? Temelli kalacağını umarak sağlam yapılar mı ediniyorsunuz? Tutup yakaladığınızda zorbalar gibi mi yakalayacaksınız? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Size bildiğiniz bunca nimetleri veren, size davarlar ve oğullar, bahçeler ve pınarlar veren Allah'tan korkun. Çünkü ben sizin hakkınızda büyük bir günün azabından korkuyorum."